Ni tin isua nen ngai thatu zong zong te in zavain tuk thar chi bai kan buk chewa tukina chuan Pathian thui ne soyani ti thu kan zir ho don ani Pathian thu thiang hi milo ngai thang u Isaya bung khat chang som pariat lalpa chuan ho te u ingai twa tlang te ang u in swal te chu sen larangin to ma sela vurangin awarang senduk angin sento ma sela beram mul angina omang hetiang khopa ama laka hela swal rongbol na sato te hi Pathian chuan afa pathi sen chuan kan swal zong zong min ron tlen fai sak to ani si chuan bol hlo taka lolo om khum chu kan la thlang tlatang mo miswal thiam lo chang to fel na nei mi to lo te hi eng anga swal na sa lo ti to te chu Krista a ngai dam na min peto ani himo kan swal te chu eng anga na sa po ni ma se lali swa thi sen hian tlen fai zo lo le thei lo anei mi si lo hetiang taka min mangaya khongai na a khat Pathian kan nei hi a hlu in kan tan hian abaro pui te reng em swala omin adu lo zonga kan lo om lui chal theiani chuan se tana bum hlum chak hian kan om mai dona chatwan shem na a pain kan lo om nge dona ni lali swathi sen chuan kan swal te tleng fai vek to in swal ti ngai reng lo bol hlo kai mia lo thiang him taka min chwa taringot mayani hetiang taka oma inti bol hlo le to lo turin lalpa chuan min du ani chu Krista a kan thiang him na nei ngei chuan awan ro puile thiang him taka min shwai vek chu adua mi zong zong thi ain lali swa chu orom thita ani kha Pathian ta na kan rin om chung emo swala oma kan du zong kong kan zo chung hi are don lo shima kan nun na tura anun na hial ron hlan phaltu kan lali swa hi zui zo kila kan ti apia nga lalpa ro puina tur ni zel to zogro se reilo te khovela kan oma kan tuar chung hi are don lo ahnulam chatwan nun na hi ithlir zo kang u swala wanga kan tor na hian chatwan thi na bang min thlen don mi alawa kan nom chung han reilo zia le ahong achia thei zia te hi bumin I om to lawang u Krista abanga tor tur kan nei ve ni chuan lom na a ingayang u Krista tor na chom pui theya Pathian khongai na kan chan ro pui le hlut zia hi shethiam zo kila ro hlutak wana min kol tir zel bokani hi mishing chuan kan sual na le fel lo na ti chu min ngai dam ani theye ma se aril ru chuan a theingil to ngai si lo ma se Pathian ro chuan afapa iswa thi sen chuan kan sual te ron tleng fai vekin a tho le nun thiang him chu kan nuna min ruat sak to a kan sual na le bo chiat na te chu ngai dam sak mai nilavin min theihil sak vek to zo kani he nun thar Krista iswa a min pek nge mai nen hian ama chu kan lahmu anga akia nga chatwanin kan seng don ani ruk mangse tan ruk bo mai tur hian in phal to lawang u athil tum chu kan shiat vek hi min ruka min ti hluma min ti chiat vek atumani hi Krista ero khobela po nun tam neya thamuang taka kan om theina turin ama aron in hlana hun lo om tura po chatwana nun na nen swal bumin I om to lawang u hun cha kan la nei vekani hi kan thiang himna kan fel na le thiam kan chan na tura Pathianin apapa min ron pek lali swa Krista a hian in tulu tila thiam changsa hian I lo omang u hei tluka thamwan thak hi om theilo reng ani Pathian fa ni na neya khovela khosak tluka hlu ro puile thamwan thak hi a om theilo mangai top lawa min mangai tu Pathian kan nei hi a hlu in ifak mol to zo kang u Psalm number som kwa parukna chang khata changa chang thum zobin o lalpa choi moin hlathar sa ula
leilung lua zong te u lalpa choi moin zai ra u lalpa choi moya hla sai na ming fakula ni tin a chandam na thu chu hriat tir ra u nam tin zinga aro pui zia shil ula mitin reng te zinga athil makti te chu shil ra u ngai thatu zong te lalpan mal som bek cheu ro se amen